dyna chi syniad o'r hyn sydd ddod gan Sir Peter Ustinov sydd yn arwain yn osan. Dyma ni Mario Frangoulis sydd ddechrau I ganu Stranger in Paradise allan o'r sioe Kismet, music gwreiddiol gan Borodin. Stranger in Paradise, alaw wreiddiol Borodin o'r sioe Kismet. Mario Frangoulis, y tenor ifanc o wlad groed,